on peale. No, aga ta on kirves käes. Ei, vaata, tal on joogid käes. Küsime. Aga tal on kirves. No küsime, ju tal on kindel põhjus selle jaoks, milleks seda kirves käes hoida. Juu mees, joogid on sul head, aga milleks sul see kirves kaasas? Kirves, see on nõmmiseks. Kõlab hästi, hüppa peale. Staros kokteilid panevad siin tegema julged otsuseid. Oh, vaadake, üks mees veel teie ääres. Võta peale või? Aga tal on ju mootorsaak käes. Ei, vaata, tal on joogid käes. Kui jood, ära juhi. Alkohol võib kahjustada sinu tervist.